Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa sahabati ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Faya Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la man yasma'una wa la man hawalaina shaqiyyan wa la mahruma. Allahumma aftah masami'a qulubina bijahil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma kama waffaqtana lil ilmi wat ta'limi wa wafiqna Allahumma lil fahmi wal amali bi rahmatika ya arhamar rahimin. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun aliman antum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Allahumma inni a'udzu bika an adilla wa dhalla aw azilla uzal azim wa udlama wa jahla jala alayya abghabu alayya. Thumma ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wa azwaji ummatil mu'minin wa dhurriyyatihi wa ali baiti wa sahabati ajma'in wa jami'il awliya'i was salihin wal ulama'il amilin wal musannifin khususnya Imam Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali wa ila masyayikhina wa muallimina wa abaina wa ummahatina bi anna Allah yarhamuhum wa yuli darajati bil jannah wa yu'idu alaina min barakatihim wa asarihim wa ulumihim wa anwarim bid dini wad dunya wal akhirati bi sirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah mengaurang lajeng hanca kitab Al-Arba'in fi Usuluddin masih membahas tentang zikrul maut. Ahad dipayun urang tos sampai pada pembahasan bahwa hakikat ruh itu tidak ada yang tahu. Rasulullah pun tidak diizinkan oleh Allah untuk membahas banyak dan dalam tentang ruh. Hakikatnya hanya diizinkan untuk mengatakan ar-ruhu min amri rabbi. Ruh mah urusan Allah tuh segitu. Hakikat itu maksudna kumaha rupana misalkan, kumaha bentukna. Ari ruh teh bodas, hideung gitu, putih, merah atau seperti apa gitu. Ruh tuh wujudnya kayak gimana, bentuknya seperti apa itu nggak ada yang tahu. Yang dibahas oleh para ulama seperti Imam Ghazali di sini itu adalah ahwalur ruh, sifatnya aja, sifat, karakter gitu, kondisi, situasi yang akan dialami oleh ruh. Nah itu mah ada penjelasannya, ada dalil-dalilnya. Oke, orang tos ngabahas ya, ini harus sering diulang-ulang bahwa ruh itu hadhir ruh la tafna albattata wa la tamutu bal yatabaddalu bil mauti haluha faqat wa yatabaddalu manziluha patataraqqa min manzilin ila manzilin. Ruh ini tidak hancur, tidak rusak sama sekali, juga tidak mati. Ruh tidak mati. Yang terjadi adalah peralihan dengan maut itu, dengan kematian yang terjadi adalah hanya peralihan kondisi ruh dari satu kondisi pindah ke kondisi lain
dari satu tempat singgah ke tempat singgah yang lain, naik gitu terus itu dari satu manzil itu singgah menuju di alam dunia, manzilnya tubuh orang. Nah kuburan wal qabru fi haqqiha imma rawdatun min riyadil jannah au hufrat min hufarin nar. Kuburan bagi roh dua kemungkinan, bisa jadi taman surga atau lubang neraka. Itu. Nah, ada idlam yakun laha ma'al badan alaqatun siwasti'malihal badana. Roh tidak punya hubungan dengan badan kecuali sekadar penggunaan atau pemanfaatan badan. Waqtina su'awa ilil ma'rifah bihi biwasitati syabakatil hawas. Dan berkurang gitu pengetahuan itu jadi berkurang dengan adanya badan anu tadina leluasa. Pal badanu alatuha wa markabuha wa syabakatuha wa butlanul alati wal markabi wa syabakati la yujibu butlanas saidi. Badan hanya alat kendaraan ya, bagi roh. Maka kalau alat kendaraannya sudah rusak, sudah usang, sudah expired gitu ya, ayeuna matos habis masa berlakunya, maka itu tidak otomatis atau tidak berarti penunggangnya, pemiliknya itu hancur atau tidak berfungsi. Bahkan dalam kondisi benar-benar memfungsikan badan hanya sekadar alat, hanya sekedar kendaraan, maka adapun tujuannya bukan itu, justru hilangnya alat, hilangnya perantara, hilangnya sarana bagi orang-orang yang sudah benar tujuannya, pabutlanuha ghanimatun. Justru ketika terpisah dengan badan itu satu keuntungan. Kenapa? Karena berarti roh sudah terbebas dari beban untuk memawa raga. Maka Nabi ngadawuh al-mautu tuhfatul mu'mini. Kematian adalah hadiah gitu bagi orang mukmin gitu. Rasulullah al-mautu tuhfatul mu'mini. Bagi orang mukmin kematian adalah hadiah. Kenapa? Karena bagi orang mukmin yang sudah tadi hidupnya untuk akhirat, selalu ingat pada Allah, justru kematian adalah di situ keleluasaan dia, kebahagiaan dia, karena sudah tidak repot-repot lagi terkungkung dengan raga. Gitu. Wa in batalati syabakatu qabla soidi azumat fihil hasratu wan nadamatu wal alam. Nah, tapi kalau tadi kendaraan alatnya udah rusak sebelum berburu, udah keburu rusak sebelum berburu gitu, maka itu akan jadi kerugian besar, jadi penyesalan, jadi derita gitu bagi orang-orang yang terus ngejar-ngejar dunia anu moal kaumuran gitu kan, diberi 100 tahun gitu, maot manten kan gitu. Lamun bapak ibu orang tiba terus dibahas kan, lamun tema orang mengumpamakan, ngabayangkeun lah orang teh beunghar kacida gitu, misalkan gaduh artos triliunan, ngabayangkeun gitu. Sa Imam Ghazali lamun tema diberi umur 100 tahun nu terjadi kaburu kene seep umurna gitu kan gitu, moal cekap gitu, moal kaumuran deh gitu. Nah, maka artinya kesenangannya belum didapat, umur keburu habis gitu. Sok kayak orang bade ngapal kan maut manten gitu. Bade sakumaha naon urusan-urusan dunia, maut manten. Nah, kalau bagi orang yang begitu berarti mun maut manten itu berarti artinya berburu belum selesai, alat udah keburu rusak. Can ge nembak, can ge kenging naon, ini alat kendaraan jaringnya udah rusak duluan. Nah, kalau begitu itu akan jadi penyesalan luar biasa. Palidzalika yaqulul muqassiru, maka di Al-Qur'an orang-orang anu lalawara gegabah selama di dunia, salah memahami hidup,
dianggap dunia adalah akhir tujuan sehingga toh-tohan, maka di Al-Quran disebutkan mereka akan berkata, Rabbirji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu. Ya Allah gitu, kembalikanlah aku, irji'uni, kembalikan aku ya Allah ke dunia, maksudnya menyesali, aduh gening gitu. Mudah-mudahan gitu, kala muntos ka dunia, a'malu salihan fima taraktu, saya akan beramal soleh. Jadi anu disesali teh apa? Menyesal tidak beramal soleh, berarti menyesal. Nah, jadi apa yang sekarang oleh ahli dunia ku urang dikekempel-kempel, justru itulah yang nanti akan disesali. Anu ku urang diudag-udag ayeuna, itulah justru penyesalan teh eta gitu. Penyesalan teh engke mah. Anu ayeuna mah ku urang teh diudag-udag gitu kan, dikumpul-kumpul, dijadikan apa-apa gitu, jadikan patokan kebahagiaan segala macam. Justru setelah kematian itu yang akan disesali. Gedingan habis untuk itu gitu. Bal in kana alifa syabakata wa ahabbaha wa ta'allaqa qalbuhu biha wa husni suratiha wa sunnatiha wa ma yata'allaqu biha kana lahu minal azabi dhi'fani. Bahkan kalau dia tadi terlalu mencintai kendaraan raga teh ya, sangat cinta kendaraan, sangat cinta alatnya tadi, dicintai sedemikian rupa, hatinya udah betul-betul gitu mencintai, ta'alluq dengan indahna, dengan rupana, gitu, dengan rasana, dengan segala macam yang berkaitan, maka kematian bagi orang yang begitu itu akan jadi dua kali lipat azabnya. Mana ahaduhuma hasaratu fawati soidil ladzi la yuktanasu illa bisyabakatil badan, wasani zawalu syabakati ma'a ta'alluqil qalbi biha wa ilfihi laha. Azab yang pertama apa? Azab yang pertama penyesalan karena kehilangan tadi target, berburunya nggak dapat karena keburu alatnya rusak. Tadi punya target ini, misalkan ingin punya kekayaan segini, ingin punya kedudukan segini, ingin punya popularitas segini. Namun zaman ayeuna ingin punya naon follower sekian itu kan, viewer sekian, wah gitu, ingin wah gitu. Begitu ternyata kaburu maut tancan kahontal sadayana, semuanya tanya mukal itu jadi penyesalan. Nyesel kaduhung bahwa target belum tercapai, alatnya udah rusak gitu. Pamit mah dia gambarkan berburu, tos dugi ka leuweung, capek-capek dibawa can ge moro atau can ge nembak, ieu tos rusak manten bedilna, ieu rusak manten panahna. Wah, disesali. Yang kedua, gitu. Tadi mah apa? Yang penyesalannya adalah gagal berburunya, targetnya gagal. Yang kedua, karena tadi tos resep teh kana bedilna, tos resep teh kana busurna, itu menang di apa meser milihan merekna modelna gitu kan. Begitu rusak teh, jadi penyesalan kedua. Aduh, iya alat memang kading resep karena iya alat teh, iya kendaraan teh gitu. Iya apa jaring teh resep padahal mah aduh menang milihan, menang disimpan gitu kan di pusti-pusti gitu, akhirnya alatnya rusak. Jadi dua, satu karena target nggak tercapai, dua karena kendaraannya tadi yang badan teh diurus semua kehidupan. Wah, nah ini yang disebut oleh Imam Ghazali, wahada mabdaun min mabadi ma'rifati azabil qabri. Ta'iyah teh adalah permulaan mengetahui azab kubur. Bukan azab kubur, bukan. Ini belum azab kubur. Tapi untuk mengetahui beratna azab kubur teh, gitu. Kan azab kubur berarti diberikan pada orang-orang yang tenyambung ke Allah hirupna teh. Tah, anu tenyambung ke Allah mah, anu sanes tujuanna Allah, sanes tujuan akhirat, sate acan diberi azab kubur ge tos tersiksa manten. Tersiksa ku dua hal. Satu, tersiksa karena tujuan duniawi tidak tercapai. Dua, tersiksa karena alat yang dicintai untuk mencapai tujuan duniawi rusak. Tacan ke gitu. Ba'daha a'zam gitu, alam lebih berat. Nah, bahkan Bapak Sadayana upami dina ihya nama ku Imam Ghazali dibahas tentang sakaratul maut gitu. Kene orang-orang ngadongengkeun kajian gitu para ulama. Memang Syekh Imam Ghazali mau teh hese ngajelaskeunna, da moal aya nu bisa ngajelaskeun kecuali anu tos
ngalaman nya bisi meureun sim kuring kaos geus semawat wae ngomong ieu. Nah, saya menggosi ayat 2. Ayat 2 untuk mengetahui beratnya sakaratul maut. Ya. Satu, kasyafna para wali, berita-berita ti Kanjeng Nabi gitu. Kedua, dengan cara analogi, kias. Analogi teh membandingkan sesuatu dengan yang lain. Nah, ini mungkin mudah mungkin dipahami nuka dua. Bapak Ibu sadayana orang kami terus terang prinsip bahwa yang berfungsi sesungguhnya apa ya yang sekarang mendengar, melihat, merasa itu apa sebetulnya? Raga atau roh? Raga atau roh? Berarti jajan nyambung yang ahad kamari. Tuh, tak kedasar ini ulang-ulang kayak gitu. Orang mah ada diulang-ulang sok alimnya. Cuna entos teh ahad kamari, ada di tes hilap deui gitu. Anu melihat, anu merasa, anu mengetahui, memahami itu adalah roh. Hanya menggunakan alat gitu. Gitu. Engke lamun raga tos pisah, mendengar masih? Masih roh, masih bisa mendengar, bisa melihat, bisa merasa masih. Ngopi aya gubernur eta. Gitu. Tah, Bapak Ibu, ketika di dunia orang merasa sakit, itu yang merasakan adalah roh. Coba sok Bapak Ibu bayangkan pernah merasakan sakit apa yang sangat penting, pernah setiap orang punya pengalamannya. Tah, eta teh nu ngaroskeun teh roh, tapi eta mah masih sebagian rasa sakit. Kenapa? Karena masih dibatasi ku raga. Ya ini misalnya orang kecepet lah. Kecepet panto. Kan nyeri pasti. Gitu kan, nah pernah sakit, aduh pernah sangat sakit apa saja, apakah karena sogemang tiasa ngabayangkan masing-masing, ada perasaan pernah sakit apapun, itu teh nu ngaroskeun roh, tapi sakit itu teh eta teh masih ngangge tilam teh naon? Raga, sakit itu teh sok mengabayangkan, pernah riut, iya masa kemeni nyeri, perut, aduh iya meni murilitna luar biasa bika, tah eta teh roh nu ngaroskeun, tapi nganggo perantaraan raga. Ya, punten ibu-ibu mungkin emut mules bade ngalahirkeun. Ya. Sok mangga. Sim kuring terang dengaroskeun tapi terang ninggal kumaha ekspresi sakitna istri itu kan. Ekspresi sakitnya dengan wah pasti nyeri pisan itu pasti. Ta eta teh nu ngaroskeun sa? Ruh, tapi masih nganggo perantaraan lamun tilam teh ditilaman lah. Pami teh mah ieu kitu tah. Ieu misalkeun ieu ruh tadi gebuk tapi tadi kehalangan kan ku iya. Tah sakaratul maut mah anu merasakan sakit teh langsung roh teu nganggo perantara deui gitu. Gitu. Itu analogina. Gitu. Jadi kebaik, sanes kabayang kahartos ada. Da urang can ngaroskeun nya. Kahartos lamun agama bahkan Rasulullah ku anjeun anu teh level Nabi nyebatkeun innalil mauti lasakaratin, bahkan Rasulullah Allah mahawin ala Muhammadin sakaratil maut ke Rasulullah gitu. Tah eta teh bakal terjadi gitu. Seperti itu. Tah nuju kitu orang ketika sangat sakit, sok urangnya Bapak Ibu, apa yang terjadi kalau kita sedang sakit? Orang pamit tiba-tiba weh dapat satu sakit, apakah tadi titah jong kecepet pasti ngagorowo kan, nu digorowokeun naon yang biasa diucapkan biasa jadi kebiasaan. Aya nu ngagorowo teh aduh gitu kan, aya nu alah gitu, aya nu ngamak bahkan kehed gitu kan, aya nu gitu, aya nu aduh, aya nu kehed goblok, aya nu gitu ge aya. Apa yang terjadi? Ayanu Allah, ayanu gitu. Ayanu astagfirullah, ayanu innalillah, ayanu rupi-rupi. Apa yang membedakan? Kebiasaan dia menyikapi selama ini hal seperti itu. Nggak bisa dibuat-buat. Nggak bisa begitu kecepet mikir heula kayak kudu, nggak bisa. Otomatis. Begitu kecepet langsung refleks. Nah, itu pula yang akan terjadi ketika sakaratul maut. Yang akan terjadi adalah apa yang biasa
bawa dengan ruh itu. Gitu. Tetiasa direka-reka, tetiasa. Itu yang disebut dengan bahwa itu akan merekam gitu, ya kan? Fisik kita ini merekam, sel-sel kita merekam, ruh maksudnya disimpan di situ. Nah, maka kalau selama hidup orang, Imam Ghazali maka dituna, gitunya, orang teh lalai wae, hilap wae, tegadu wirid, tegadu dzikir, eta nu paling cepet nyambung ka Allah mah gitu. Nya lalai wae gitu, ya rawan, akan rawan. Nah ini gambarannya seperti itu. Nuka duana untuk memahami beratna sakaratul maut itu Rasulullah wae gitu eta teh pantar Rasul komo urang gitu maksudna. Rasul wae mengatakan maut itu ada sakaratnya. Sakarat. Kan Rasulullah tinggal nuju ngantunkeun kumaha kabarna. Kan urang teh kenging tenang, urang mah bawa-bawa. Enggak, Rasulullah level Rasul berkeringat. Rasulullah. Cerita Sayyidah Aisyah tentang sakaratna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anu pantes lah Rasul mah eta teh tos diringankeun sakitu teh. Ku Allah teh. Lihat berkeringat sampai Rasul itu kan dianggap gitu oleh sebagian itu sanes ngigo tuh sampai ketika Rasul berkata itu kan di komentar ku istri-istri sahabat Rasulullah teh arajeun mesti ga isi-isinya non di zaman Nabi Yusuf wae gitu diparentah teh kalaka apa saya ngabantah jadi melakukan hal yang lain. Contoh misalkan ketika Rasulullah teh imaman Abu Bakar yang jadi imam salat gitu. Abu Bakar juta aya. Ku Ibnu Mas'ud nu telepat ka Sayyidina Umar. Imaman Rasulullah gitu. Imaman. Sayyidina Umar nyangkina di piwarang Rasulullah keresaeun. Eta begitu beres terangan ternyata Rasul bendu bukan di piwarang Rasulullah. Sayyidina Umar ngambek. Ente lamun ti awal ka saya ngomong iya Rasul bin Abu Bakar saya teu wani acan jadi imam salat. Sayyidina Umar merasa beban luar biasa. Karena sebenarnya kan nuju ayat. Sayyidah Aisyah, nah ini Sayyidah Aisyah. Ya Rasulullah teh kenging Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar moal kiateun gampang nangis. Sayyidina Abu Bakar mah terang saliras teu damang, terang Rasul teu damang, dia ini piwarang imaman moal kiateun Sayyidina Abu Bakar. Rasul teh anjeun masuk nyawadan wae di titah teh. Siga non isi-isi suahibna Yusuf seperti isi-isi di zaman Nabi Yusuf wae kasalah kita gitu. Nyawa wae gitu piwarang imam. Misalnya Sayyidah Aisyah bukan tapi memberikan usul gitu entong Sayyidina Abu Bakar ya ini tetap walaupun tos salat sang Sayyidina Umar salat di sang Sayyidina Abu Bakar maka Sayyidina Abu Bakar selama 3 hari yang jadi imam salat itu Sayyidina Abu Bakar Siddiq, aya Sayyidina Umar, aya Sayyidina Ali. Rasul hoyongna ku Sayyidina Abu Bakar di imaman salat teh. Gumejeng Rasul teh tos ku Sayyidina Abu Bakar mah di imaman teh. Itu begitu Umar mah Rasul teh can satu tidak hoyongna ku Sayyidina Abu Bakar. Nah, Bapak Ibu sadayana, tah Rasul teh eta teh nuju menjelang wafat teh kitu dugi ka berkeringat gitu. Luar biasa. Nyarios tos teh seperti gitu kan? Terbatas teh sebelumna. Saudara Imam Ghazali. Jadi nah kita yang banyak dosa, kita yang sering lalai gitu. Nah maka jangan tertipu, jangan merasa aman menghadapi sakaratul maut. Nabi wae level nabi kitu komo urang gitu. Dan wawi urang kada memang mengantisipasi dengan naonnya mungkin. Saya mengantisipasinya ya dengan hidup yang benar, banyak harus wajib punya aurat, punya zikir, nyambung ke Allah. Setiap amal-amalan harus berorientasi akhirat. Nah di antaranya suhungkeun ke Allah. Allah mahawin alaina gitu. Allah mahawin alaina sakaratil maut atau pisakotil maut. Seri Imam Ghazali, tah banyak orang cenah taramenta kitu datos poho nganggapna teh damang-damang gitu. Insya Allah jalmi anu digampilkeun ngadawamkeun Allah mahawin alaina fi sakarat maut, insyaallah akan diberi kemudahan ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah. Tapi kadang-kadang kesulitan beratna sakaratul maut bagi mukmin itu adalah cara Allah meninggikan derajat. Gitu.
Tah lamun keur aya hiji riwayat kieu. Lamun ada seorang mukmin dina catatan Allah teh ada satu makom kemuliaan yang belum dia biasa capai. Ada satu lagi nih kemuliaan yang belum dia capai, maka Allah akan berikan dia sakaratul maut yang itu jadi tebusan untuk mencapai makom itu. Tapi sebaliknya, lamun aya orang kafir, aduh iya teh aya orang kafir teh aya satu kesempatan apa? Manehna teh dapat kebaikan lah karena pernah berbuat baik, maka dibalik ku Allah bakal diberi keringanan menuju maut gitu. Keun we merenang di kontanan, keun we lah ieu mah di dunia we di kontanan di dia, keun we. Tapi mukmin mah, ieu di akhiratna bakal tinggi derajat teh ya. Tapi ieu teh can aya amal anu bisa mencapai eta selama hidup teh. Teh can aya. Ti balik nepi ka bade maut teh can aya teh amal anu bisa mencapai eta, can kahontal. Padahal tos disiapkeun. Maka dicapainya dengan sakaratul maut. Maka bagi mukmin sakaratul maut itu bisa jadi kifarat tina kekurangan-kekurangan gitu. Lamun tos bersih ku sakaratul maut selesai, berarti di barzahna nikmat kubur salamina. Lamun teh acan cukup keneh ku sakaratul maut teh bersih dosa-dosa teh, maka ditambah di azab kubur. Keur mukmin mah pengau pembersih. Lamun beres ku azab kubur, berarti beres ke di mahsyar mau dapat kesulitan. Ternyata can bersih keneh ieu mah ya ku azab kubur ge. Maka di mahsyar dapat kesulitan, ahwal dia pakeuh anu luar biasa, ke kondisi genting berat. Ku ahwalu yaumil kiamah ge teh acan beres wae. Saya Ghazali, maka engke dina sirat nyebrangna teh kumaha we pika paureun teh. Sampai pada akhirnya mah mukmin mah semuanya akan kembali ke surga mukmin mah. Tapi tadi teh aya nu naon? Rupi-rupi gitu. Nah, lamun anu sok rajin tolabul ilmi dina hadis Nabi man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal tipayun. Di antara penjelasan para ulama pensyarah hadis, maksudna sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah teh jalmi anu sok ngaos mah tolabul ilmi, ilmu agama maksudna. Setiap kalimat ilmu maksudnya ilmu agama. Jalmi anu sok rajin ngaos mah belajar ilmu agama mah jalan ka surga nate digampilkeun. Mana jalan ka surga teh? Satu sakaratul maut. Da kedah maut lah. Sakaratul maut nah berarti digampilkeun. Mana deui barzahna digampilkeun. Mana deui mahsyarna digampilkeun. Mana deui siratna digampilkeun. Mana deui terus dugi ka itu. Mudah-mudahan sadaya kenging eta. Amin ya robbal alamin. Tapi sanos tadi hujan segede alhamdulillah ya gitunya. Kata man salaka. Teu bicara paham nya. Man mah hanya bicara berjalan untuk ilmu gitu. Berjalan untuk ilmu. Man salaka tariqan mencari ilmu. Dari paham mah insyaallah lah ari ngaos mah nya. Ari ngaos pirakun teu. Pastilah ngaos mah itu alamat dari paham. Alamat lamun jalmi bade diparian paham ku Allah digapilkeun ngaos. Memang anu saya teh anu paham agama. Apa? May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Orang yang Allah kehendaki mendapatkan khairan, khairan katsiran, khairan aziman. Ingin kalau Allah menghendaki seseorang diberi kebaikan besar, kebaikan gede, maka Allah akan buat dia paham agama. Ngartoskan agama teh. Terutama fardu ain kaing urang. Ngartos bab ibadah pikir teh leres ibadahna. Bab tauhid keimanan betul iman teh. Bab akhlak betul apal kudu aya naon dina hate ulah aya naon digampilkeun pangta. Nah tapi disebutnya innamal ilmu bitta'allum, tapi ilmu teh didaina dengan ngaji. Bukan dengan doa ilmu mah. Dengan ngaji, datang ke majelis ilmu. Makanya mau dengan hadis kedua ini, berarti ciri jalmi anu bade dibere baik ku Allah teh paham kana agama. Ciri jalmi anu bade paham kana agama berarti ngaji. Ciri jalmi anu ngaji ya berangkat. Berarti bae dina hadis teh bicarana tos we eta mah balasan untuk berangkatnya aja, salaka. Balasan berangkatnya saja. Karena berangkat mencari ilmu dibalas dengan kemudahan dia berangkat ke tempat ilmu. Menghalau segala halangan kan sesuai halangannya
menuju hujan cara tadi mah kan raos nate kumaha gitu kan komo nu kono eta mah terserah mutlak tarikona mutlak bade aya nu angkat ka dieu teh kan nya kana angkot nya ka hujanan nya teu nyanak payung aya berarti eta mah tarikona tarikon anu berat aya nu ya gampilnya kana mobil gitu kan tinggal naik mobil turun mobil ke masjid aya nu kana motor pakai rupi-rupi teu masalah ponna tarikon bade menaon carana nah keberanian dia melabrak segala rintangan untuk berangkat dari rumah ke tempat ilmu dibalas oleh Allah dengan kemudahan berangkat dari dunia menuju surga. Nawi hadis itu memang kedah sering-sering diungkap gitu ya. Terus orang mampu menerabas gangguan-gangguan da aya wae gitu nya. Ngaos mada hujan ku hujana gitu ya. Panas ku panasna gitu cuaca saya ku saen dari aya kahoyong mah moal berangkat gitu noal tapi da tos kuat masyaallah nah ini nah terus sorry Imam Ghazali kadituna la'allaka tashtahi an ta'lama haqiqatal al mubdi ila tahqiq nah gimana kalau ingin tahu lebih jelas gitu ingin hakikatnya tahu saya Imam Ghazali gini sadisina kitab ieu bagiana tapi cenah kieu we urang beli pola fakna minhu bi an mudzajin yasir akan saya jelaskan beri contoh-contoh aja. Nah ini hebat Imam Ghazali ya. Jadi pangna gampang kahartosna anjeunna mah pinter memberikan siloka analogi gitu sehingga gampang dipahami kitab-kitab beliau. Bahkan itu materi nu berat sebetulnya mah. Kuliah tentang tiklul maut gitu ya. Kuliah kematian itu berat, tapi ku Imam Ghazali jadi gampil gitu kahartosna teh. Imam Ghazali, beliau itu hebatnya beliau. Maka kitabnya disebut Ihya Ulumuddin, beliau disebut Hujjatul Islam. Kalau kita mengutip pendapat beliau, udah argumennya entos gitu. Mun orang ngutip Imam Ghazali nyarosnya udah itu jadi hujjah tentang keislaman. Saya Imam Ghazali gini. Fafham anna ma'nal mauti zamanatul badan wa anta ta'rifu anna zamanatul badan khurujuha an ta'atika ma wujudi syakhsiha bi butlanil quwwati allati bi wasatiha tusta'malul yadu. Mati itu adalah arti mati pikunnya atau apa struknya non struk deh zamanah itu jadi tidak berfungsinya badan mati adalah hilangnya fungsi badan gitu struk pikun terus terfungsina naon nah sedangkan kita tahu cobalah menuju zamanah nya struk lah coba pengen struk Bapak Ibu dia masih hidup gitu kan gimana? Bisa nggak ngontrol anggota badannya? Nah itu. Imam Ghazali memberikan analogi perumpamaan yang bagus untuk memahami hakikat kematian. Ketika orang masih hidup, kalau salah satu anggota badannya stroke, nggak bisa ngontrol kan? Mati aja kan? Itu bisa di kukuma. Padahal masih ada. Tangan itu bisa dikontrol kudu kuma. Nah itu berarti tangan ini mati gitu kan? Sok disebutkan naon? Mati sebelah gitu ya. Mati sebelah kalimatnya mati sebelah. Nah, kalau maut mah adalah mati seluruhnya. Nuju mati sebelah kan orang masih hidup. Serius orang tuh ulahnya kalimatnya kedah saya. Anu jalma eta teh masih hidup gitu. Masih hidup, tapi dia nggak bisa ngontrol. Nah, itulah gambar kematian. Ruhna masih aya tapi hilang kontrol dengan badan. Itu namanya zamanah mutlaqah fi jamil a'dha bi mutlani quwaha. Jadi itu adalah stroke total yang seluruh anggota badan merasakan karena tidak mampu lagi. Nah, payaslubul mautu minka yadaka wa rijlaka wa ainaka wa sa'iru hawasika wa anta baqin. Nah, kematian itu mencabut itu semua. Begitu mati terjadi itu dicabut put tadi fungsi hubungan dengan semua padahal anjeunna mah baqin. Engkau masih ada. Siapa engkau teh maksudna? Ruh. Da urang mah hakikatnya adalah ruh. Ani haqiqata kalati anta biha anta. Fa innakal an alinsaladi kunta bisibah. Nah, ruh hakikat urang mah nyaeta. Anu lamun badan tos ku Allah dimatikeun, urang mah tetap eta urang mah eta sebetulna mah. Urang mah eta. Diri mah itu. Itu an-nafs itu disebutna. Nafsi gitu kan? Ya nafsi la taqnati. Ya diri teh roh. Nah, raga mah hanya kendaraan tadi teh. Gitu. Tidak tersisa sedikit pun
gitu, walaupun diberi makan, diberi naon, terus karena udah nggak ada. Nah mati itu mencabut semuanya. Fa in kana laka, ini yang paling penting. Fa in kana laka ma'syukun taftaqiru fihi ila hawasika azuma azabuka bi firaqi ma'syukika wa jami'u ma fid dunya ma'syukun wa la yunal illa bil hawas. Maka kalau selama hidup, yaitu ketika ruh masih melekat, masih bisa mengontrol. Kalau ketika ruh masih Allah disambungkan, ngontrol total kepada tubuh untuk apapun. Nah kalau kamu punya pengalaman ma'syuk, yang disukai, yang disenangi, yang untuk mencapainya membutuhkan anggota badan, maka kematian itu akan menjadi azab yang berat karena berpisah dengan kesenangan-kesenangan. Gitu. Lamun sebelum maut pernah punya kesenangan lewat tangan, pernah punya kesenangan yang bisa lewat mata, pernah punya kesenangan lewat lidah, kesenangan lewat kulit, kesenangan lewat semua fisik. Maka begitu mati itu akan jadi azab tersendiri karena perpisahan. Karena al-firaqu azabun, berpisah itu azab, tersiksa. Oke, urang punya papisahnya sering nu dipika resep gitu. Tinggalin we HP. Aduh, asa kasiksa itu. Pikiran teu paruguh ka moal asa biasana nyoo gitu urang teh. Akhirnya tinggalin teu aya gitu. So, berpisah. Nah, nanti sama. Begitu kematian, sedangkan semua yang di dunia disukai. Leres teh? Kan pika-pitaeun teh sanes. Cobi, aya teu urusan duit nu teu pika-pitaeun. Atuh kenging api-api. Dunia mah sadayana ge pika-pitaeun sanes. Memang sengaja kitu disettingna ge ku Allah. Justru ujianna dunia pika-pitaeunna eta. Justru ujianna dunia tong nyebatin ke adi mah teu kabita, bohong. Bohong. Pasti ada. Yang membedakan mukmin dengan sebaliknya bukan itunya. Da eta mah sadage. Justru emang ku Allah dibuat kitu, disebut lagi di Al-Qur'an disebut lagi zahratal hayati dunia, bahasana ge apa? Keindahan, gemerlap kehidupan. Mata disebut mata dunia, kesenangan dunia disebut lagi. Disebut lagi gitu ku Al-Qur'an teh keindahan, kemewahan. Memang pikabitaeun, tapi justru ujiana tong kabita. Gitu. Lamun teu kabitaeun mah atuh sanes ujiannya. Misalkan dunia teh pikageuleuheun. Api ijideun. Enggak, atuh sanes ujian tah mah. Justru ujianna teh eta. Menawan mata, menawan lidah segala macam. Nah, semua di dunia begitu, sedangkan kenikmatan dunia untuk menikmatinya harus pakai badan. Beda dengan kenikmatan akhirat, nggak perlu pakai badan. Ya, kan terus dibahas di payun. Apa kenikmatan akhirat? 2, ma'rifat sareng ilmu. Kan kadang nganggo badan itu mah. Sok dan nikmat ilmu ma'rifat mah ujung aja prake nikmat we. Kenal ke Allah sakejeng Allah mah tegur enggak usah pakai badan. Kan hanya 2. Saya Imam Ghazali katanya, hanya 2 yang akhirat di dunia, ma'rifat sareng ilmu. Itu hanya 2 saja. Selebihnya mah dunia sadana ge. Selain ma'rifat ke Allah, selain ilmu agama dunia semua. Gitu. Nah, yang 2 itu nggak usah pakai badan. Selain itu, ingin nikmati apapun pasti pakai badan. Nah, saya Imam Ghazali, kalau kenangan-kenangan indah duniawi yang diraih melalui anggota badan yang tidak nyambung dengan Allah, ketika mati itu akan jadi azab, jadi siksaan perpisahan. Karena ari diajak nah hayu geus beak hirup di dunia, orang lanjut perjalanan ke akhirat menuju Allah. Ari perjalanan diajak dibetot menuju Allah, ari ruhna nah itu terkungkung oleh kesenangan, kan berat. Simkuring mun ka barudak santai nyontokeun mun kadupan. Cobi Bapak Ibu, lamun hatena anggap dupan teh akhiratna. Lamun hatena terus nyambung kadupan, da atuh eta budak santi ti jam 2 terus garugah. Da terus nyambung ka ditu teh ya. Nya kamari enggal kene abdi ngiring kadupan yang barudak terus selami teh liburan itu kan. Geus garugah eta. Eta salat subuh teh terus diseragam. Naon margina? Hatena terus ka ditu. Da eta teu peduli dina beus kumaha kitu nya. Bahkan di cana kares area teh teu semangat. Hoyong naon teu talurun. Naon?
hoyong gara-gara dugi. Nah itu gambaran atau kadi itu kira. Begitu lihat, begitu dugi ke tempat parkiran. Teu kagok ninggalkeun bisnu enakeun, bal rausun busna teh. Busna rausun, aya TV na, aya musik na, aya konsumsi hilap tah karena udah kesana hatinya. Gitu gambaranna. Tak itu perpisah. Dia nggak ada beban. Tapi cobi lamun aya santri anu ngiring teh ali misalkan. Bahwa dia punya ini teh misalkan aya jadwal naon misalkannya apakah olahraga atau naon anu pikaresep, maka perjalanan jadi azab siksaan. Begitu naik bus teh teu semangat da pikiranna tadi saya mah da pingin lagi di kamar rek ngaliwet ieu teh gitu. Aya temen ngaliwet da kadinya nyamuna kana ngaliwet. Begitu naik bus teh enggak bukan kedupan karena liwet. Mulai jauh beki menyesal, begitu sampai ke mana? Parkiran dupan. Batur mu pluot lompatan, iya mah cicing. Ditina turun teh kaleke susah. Kenapa? Berat. Iya, udah nyampe di situ. Bahkan masuk ayeuna maka dupan lagi nggak bisa menikmati. Ai segala macam wahana-wahana enggak. Karena pikiranna naon cek budak urang mah apa ke belakang apa flashback terus. Henteu maupun kanu belakangnya masa lalu teh kan dunia. Karena liwat teh gitu. Nah itu gambar orang seperti itu. Nah nggak dilatih coba. Nah orang teh gambar apa mesok emot kalau teh gitu teh tadi bakal kali itu bakal itu. Nah itu hanya terjadi. Nah tadi banyak kenangan-kenangan. Wala farqa fi adzabil asyiki baina ayyujab anhu masyukuhu wa baina an tufqa'a ainuhu. Saya mau kayak gini. Bapak Ibu, perpisahan dengan yang disuka itu nggak ada bedanya. Baik apakah alat untuk menikmatinya hilang atau kenikmatan hilang sami wae. Maksudnya kieu. Upami urang ayeuna misalkan ingin menikmati pemandangan. Dua, timbulna derita itu. Satu, mata tidak bisa melihat pemandangan nama aya, tapi mata tidak bisa. Atau yang kedua, apa? Matanya ada tapi pemandangannya nggak ada, sama-sama siksaan. Da inti nama yang akan dinikmati tidak ada gitu. Eta mah bade mata anu ruksak, bade obyekna anu teu aya sami wae. Makanan misalkan, ieu teh kok yang makan anu nikmat, dua azabna. Satu sariawan. Ini nggak bisa menikmati karena aya makanan mah, karena alatnya rusak. Atau yang kedua, sehat tapi teu aya untuk dinikmatina, teu aya. Nah, sorry Imam Ghazali itu la farqa sami wae gitu. Maka waman ahabba ahlahu wa malahu wa aqarahu wa farsahu wa jariyatahu wa thiyabahu ya'lamu bi firaqiha. Maka orang yang cinta istrinya, keluarganya, cinta hartanya, cinta rumah, cinta kendaraan, cinta pelayan-pelayannya, jariah, hamba berhala perempuan, hamba saya perempuan yang halal kan? Atau pakaian-pakaiannya apa saja, dia akan menderita karena berpisah dengan itu. Leres deh, berpisah dengan yang disuka itu derita. Berpisah dengan yang dicinta itu azab. Gitu. Eta mah sami tadi teh bade ka anu dicintaina anu maot teh heula teu aya atau urang anu teh heula. Sami wae. Gitu. Bade tadi teh alatna anu teu aya atau objekna anu teu aya. Nah, fal mautu yaslubuka an hadhil asya wa yahulu bainaka wa bainaha fayakunu azabuka biqadri ushkika laha. Maka kematian mencabutmu dari semua ini dan menghalangimu. Mati itu jadi penghalang. Udah terputus. Azabmu, azab perpisahan itu sesuai kadar cintamu. Makin cinta karena dunia, maka kematian makin menyiksa. Makin sedikit cintana, makin kecil derita itu. Itu Nawawi tipe ini bahas hubud dunia zulir. Kan panu aing teh gitu. Ya, da gitu. Dan ayat trikna kumaha? Sanes kedah teh aya mangga teh cantun tah.
Nah, wal mautu yukhalli wa bainaka wa bainallah wa yaqta'u anka hadhil hawas asyagila al musyawwisah fatakunu ladzatuka fil qudum ala Allah taala biqadri hubbika lahu wa unsika bi dzikrih. Nah, sekarang sedangkan kematian tadi, kematian itu adalah cara untuk membuatmu yukhalli apa? Berdua dengan Allah saja. Kematian itu seperti tadi teh ngarahannya sok geura tepi kadupan. Tah kematian teh supaya kamu bertemu dengan Allah. Jadi tah kalau mau bertemu dengan Allah, maka kematian memutuskan dengan semua tadi dunia yang mengganggu yang ngariweuhkeun tadi teh. Nah, maka karena tujuan kematian adalah al-qudum Allah, menghadap Allah, maka kelezatan, kenikmatan mati itu sesuai kadar cintamu kepada Allah, sesuai kadar terhiburmu dengan mengingat Allah. Nah, berarti Bapak Ibu, apapun kesenangan, nah ini carana. Gimana tuh orang teh di dunia, mohon di dunia, depak tanda kayak gitu ya mah. Nah, gimana? Maka cara kita, apapun ini prinsipnya, apapun kesenangan di dunia yang tidak membuat kita terhubung kepada Allah, itu akan jadi azab, akan jadi derita ketika kematian. Tetapi apapun kesenangan dunia yang menyambungkan kita kepada Allah, itu akan jadi uns, hiburan, akan jadi kegembiraan ketika kematian. Karena tadi itu ya semua. Jadi cara kita gimana sekarang? Maka cara kita di Al-Qur'an teh kumaha? Wabtaghi fima atakallahu ad-darul akhirata. Sok tina naon anu dipasikeun ku Allah teh cari akhirat, gitu prinsipnya. Sok silakan, mau kesenangan apapun silakan asal halal. Kesenangan mata silakan, kesenangan telinga silakan, kesenangan lidah silakan, kesenangan anggota tubuh silakan, yang halal-halal silakan. Tapi ini Allah yang mengingatkan, cari akhirat dari semua kesenangan itu. Itu tugas kita. Sanes ulah barang tuang sanes kan? Sanes ari kitu mah timul enak rek peureum abdi mah. Moal ningalina naon? Ah sanes kitu. Rek naon moal barang tuang sanes kitu tos di setting Allah kitu mata untuk melihat. Tapi tugas kita mukmin adalah dalam apapun aktivitas dunia cari akhirat, temukan akhirat. Contoh babu sadayana tinggal Rasulullah naon margina Rasulullah coba tinggal ngajarkeun zikir ka urang. Sok temukan ku Bapak Ibu aya teu aktivitas anu tanpa zikir di Rasulullah? Aya teu? Teu aya, coba tinggal bade barang tuang we. Eta kenikmatan sanes? Nikmat, perlu bahkan. Kumaha ajaran Rasul? Bismillah. Ya, Allahumma. Bahkan kalaupun lupa, ya sahuab deui. Duh, terus saking ku nikmatna, brok langsung makan, sahuab deui kumaha? Rasul nyaaheun ka urang, sing jadi akhirat. Bismillahi awwalahu wa akhir. Apa maksudnya? Supaya makanmu jadi akhirat. Makan teh kenikmatan dunia nggak bisa dipungkiri. Bahkan punten. Hubungan suami istri, leres? Kan ayat ya Rasulullah, leres teh. Supaya apa? Ini kenikmatan dunia nggak bisa dipungkiri. Kan bukan misalkan hari kitu adi moal nu nikah misalkan, hari kitu adi moal nikah itu kan? Kan teu la rohbaniyah tapi Islam teu aya kerahiban. Islam mah nikah Rasul ge nikah itu kan gitu. Bukan dihindari kenikmatan, tapi kenikmatan itu sok harus bekerja keras dari akhirat. Carana diantarana bacaan-bacaan itu berpengaruh besar. Jadi teh cakap kieu, nu penting mah hate nya, nu penting mah hate teh da teu dikir mah hese. Sok dibantu. Hate anu penting supaya hate penting berfungsi dikir dari Rasulullah gitu. Bade barang tuang gitu nya. Beres tuang, aya alhamdulillah. Leres? Bapak Ibu ari ka jamban, punten, mun bade ka jamban, urang puntennya nu rada ieu sagede qada hajat, nikmat. Mun beres nikmat kan? Kenikmatan dunia lah mun teu saya tersiksa. Lihat Rasul mengajarkan zikirna kan? Beres teh kumaha beres teh? Gufronaka. Gitu kan? Alhamdulillah ba'anil hadza wa afani. Tuh supaya punten kenikmatan tadi ti toilet teh membuang hajat teh jadi akhirat. Lihat, makan, minum, berpakaian kan? Alhamdulillah kasani hadza gitu kan?
ti Allah. Minimal bismillah lah gitunya. Minimal bismillah we, mun teu apal detil mah gitu. Pokona yang baik-baik bismillah gitu minimalna. Teu apal persisna, naon itu bismillah. Lihat, dengan bismillah semua punya nilai di hadapan Allah. Maka begitu kematian, kenangan kana teh akan bernilai, moal menyiksa. Gitu. Ningal anu sae aya doana? Wah, ningal anu indah, mendengar yang merdu, aya awasana gitu kan? Minimal alhamdulillah gitu. Ningal anu dikagumi, semuanya lihat di Rasulullah. Bade kolam gitunya. Ai kolam nikmat? Nikmat luar biasa. Itu kan hobi urang sanes itu. Kumaha? Bismillah gitu kan? Tuh. Nah itu. Jadi nah lamun urang tiasa gitu, berarti unsna sering. Aina jalan-jalan, tadi kadupan teh halal? Halal teh haram, kayak nging mah enggak. Tapi ketika kita melihat segala macam wahana terhibur. Pertanyaannya, terhiburnya karena apa? Kalau terhiburnya murni karena dunia, maka akan jadi kenangan yang membuat derita. Tapi lamun terhibur teh misalkan ninggal satu naonnya wahana nu pika indahun, subhanallah. Wah, di dunia wae kieu. Diudag-udag ku urang komo. Nah, berarti namanya al-uns billah. Terhiburnya karena nyambung kepada. Nah, itu aja tugas kita mah itu. Tapi eta teh Sayyidina Ghazali rada sesah lamun urang tegadu wirid, tegadu. Tapi Rasul tinggal ajaranna gitu. Sok aoskeun naon itu kan eta teh melatih. Nya bagi para ulama nu tos hebat mah guru-guru urang teu kedah kikituan da tos otomatis naon? Manahna ge tos plek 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 plek. Ai urang mah sigana mun tanpa aosan teh rada sesah gitu nya. Urang mah aya duit aos ge lalai keneh gitu. Aya para ulama mah sigana we teh bismillah teh padahal begitu nyanak nu kieu ge neme nyanak ieu ge dina hatena teh tos ieu ti Allah nikmat ti Allah gitu. Ari urang mah level urang sigana henteu naon teh henteu bismillah teh rada sesah kikituan teh urang mah. Nah, jadi urang teh kenging membuat standar iku sendara para ulama. Bilih gitu ninggal geuningan eta siga teu bismillah nya beda levelna atuh. Gitu. Eta mah tos auto. Orang mah kudu di selaheula gitu orang. Ya, itu tos metik kita para ulama mah. Ruhna tos metik nama jadi tek langsung. Urang mah kudu di selaheula gitu kan. Kudu di naonan heula teh urang mah nya aosana dikir-dikir teh eta gitu. Lok sering urang kada gitu. Seueurkeun aya aosan ieu. Disaged-saged. Dipaksakeun heula walaupun can nyambung kana hate ge alhamdulillah gitu. Ningal nu inah dipaksakeun we. Begitu sampai kapan teh alhamdulillah subhanallah masyaallah tuh kan. Naon anu saya lah gitu. Nah, maka kalau begitu berarti itu namanya uns. Mawi saur Allah ngadau dina hadis qudsi ana budduka lazim palzam buddak. Saya ini adalah teman yang akan selalu menyertaimu. Maka palzam buddak, bawa aku selalu gitu. Tong pisah jeung Allah. Nah, tong pisah itu tadi itu ya. Dengan zikir lah. Cara terdekat mah. Cara terdekat itu dengan banyak zikir. Nah, wa ajma'ul ibarat an naimil jannah qalu ta'ala lahum fiha ma yasyaun. Iya, apa? Kesimpulan ungkapan yang paling merangkum seluruh kenikmatan surga hanya satu kalimat. Kenikmatan surga upami dirangkum hanya jadi satu kalimat. Apa kalimatnya? Lahum fiha ma yasyaun. Pokoknya di surga mah, di dalam surga semua yang mereka mau ada gitu. Itu surga. Kesimpulan surga mah gitu. Pokoknya mah hoyong naon wae aya. Surga mah cara kerjanya berdasarkan apa namina teh? Apa namina? Syahwat dalam arti kahoyong. Kieu Ibu Senda. Hoyong anu jeleg gitu surga mah. Di surga mah gitu. Tinggal dina hadis-hadis tentang surga. Di surga misalkan nuju calik di surga. Cek Bapak Ibu teh asa hayang hibur gitu. Henteu kieu heula hayang hibur. Karena surga itu tidak ada setitik pun hal yang menyakitkan. Semuanya serba menyenangkan. Maka kesimpulannya lahum fiha ma yasyaun. Di surga itu semua yang diinginkan apa saja ada. Nah, nyambung sekarang tadi, apapun kenikmatan dunia yang gagal didapat demi akhirat, kenikmatan dunia yang tidak dicapai, gagal dicapai, nggak jadi dicapai demi akhirat, itu akan digenti oleh Allah kenikmatan serupa yang berlipat-lipat. Misalkan kia, punten,
Bapak Ibu teh gagal menikmati sarapan pagi yang lezat demi akhirat, demi ngaji. Gagal tah menikmati dunia teh, da kudu ngaos, maka akan digenti ku Allah dengan yang tak terkira. Gitu. Itu keng sieun gitu. Lamun teh mah atuh lamun kieu moal kabagian entong pas aya gentina. Gitu. Misalkan naon? Kenikmatan kendaraan. Iya. Gagal menikmati punya kendaraan mewah di dunia, teu kealaman teh, gaduh mobil teh teu kealaman. Kenapa? Karena uangnya dipakai akhirat. Maka jangan tenang, akan diganti dengan kendaraan yang anggaplah serupa tapi berlipat-lipat. Naon dalilna? Tinggal Bapak Ibu, kenikmatan dunia menurut ahli dunia naon puncakna? Hammer. Terus hammer, mabuk-mabukan, itu kan puncak kenikmatan dunia. Sok orang anu identik dengan ahli dunia lah, pokoknya poya-poya di dunia, asa pangnikmat dunia pasti identik dengan mabuk. Terus deh. Sok tinggal air di surga aya hammer, di pasihan hammer tuh. Sekarang orang kunaon orang di dunia henteu ngaleut hammer, kunaon? Demi apa? Demi akhirat kan, perintah Allah kan. Eta alasan orang mah lain, bukan hoyong teh hoyong, bukan mau nggak mau, dilarang ku Allah. Nah berarti orang mukmin meninggalkan hammer demi Allah, demi akhirat, maka di akhirat dia akan dapat hammer kelas premium yang coba tinggal ayat-ayat tentang surga kan duka disebat selokina disebatkeun sampai dikurilingkeun anu hammerna teh sama sekali tidak bikin mabuk, pusing, justru makin menambah kebahagiaan gitu. Kan di dunia mah nyapi pusing, merusak tubuh, ditangkap polisi gitu kan. Apa nikmat, tapi udah tertipu orang gitu. Semua. Sok mengabayangkan ku Bapak Ibu, apa kenikmatan dunia kalau itu gagal diraih atau tidak jadi diraih atau dihindari diraih demi akhirat, itu digentosan ku Allah. Tinggal ya. Contoh mun ka budak santi paribasa kan, aduh canikah can kitu nya. Jomblo canikah wae teh. Kalau tidak nikah misalkan santri teh mah, wah itu ngorak kene rajin ngaji kaburu maut gitu misalkan. Berarti dia menghindari perempuan, dia tidak menikah karena ingin fokus ngaji dulu demi akhirat untuk agama, maka apa yang dia gagal didapat di dunia akan diganti oleh di akhirat dengan wah terus maka bayang dilah ya gitu. Intinya mah gitu, semuanya dapat ada gitu. Luar biasa. Contoh di dunia hoyong gelis, hoyong kasep hoyong urang kan? Bohong kok pintu hoyong urang hoyong kasep kumaha, tapi gagal meraih cantik, meraih kasep, da teu ka urus teh urang teh. Teu kaburu ka salon itu. Urang teu kaburu kagim lalaki. Kumaha tuh kudu ngawur gitu gitu kan? Teu sempet lah. Ya, ala kadarna we urang teh ngurus diri teh. Enggak sempat kita mencapai cantik, ganteng yang kumaha gitu seperti orang lain yang sempat gitu. Tapi apa? Kalau demi akhirat tadi, demi kepentingan yang menurut kita diupayakan, maka lihat kumaha di surga belah sana. Saur Rasulullah hadis sahih di Aidina Rasulullah, di surga itu ada satu pasar di surga. Ada satu pasar, lamun ahli surga ngumpul di dinya, terus ada angin, ngegelup angin. Angin itu meniup wajah mereka, meniup baju mereka. Begitu mereka pulang ke keluarganya, cek keluarga teh, nah jadi leuwih kasep. Pulang ti pasar teh, saur-saur ahli surga nanti gitu, kok kalian ieu tambah cakep? Keur memang standar karasep di surga gareuli sadana kita anu awan gitu. Karena kebahagiaan semuanya. Tah lamun setiap Jumat ka pasar eta teh, pasar surga, maka pulang ti surga teh bertambah-tambah cakep, bertambah-tambah cantik karena ketiup angin itu. Beda jeung angin pasar Jumat kan? Oke, bau orang teh. Eta saur ahli surga nu uwih ti pasar kan disambut ku istri-istrina, disambut kumaha cek ahli surga nu uwih ti pasar. Kamu juga tambah cantik gitu. Iya bertambah-tambah tiap hari teh. Di surga teh bertambah-tambah. Cakep nate gitu. Wah sampai ilah. Pona tos daya. Pona semua yang dimau adalah gitu. Semua yang diinginkan itu ada di surga. Semua. Anu di dunia haram di surga mah halal kan?
Nah, kalau akhirat azab sebaliknya. Wa ajma'ul ibarati li azabil akhirah qaulu ta'ala wa hila bainahum wa baina ma yashtahun. Nah, rangkuman azab akhirat mah kalimatnya satu, yaitu wahila bainahum wa baina ma yashtahun. Mereka dihalangi dari apapun keinginannya. Itu cukup gambaran azab. Pokoknya mah apa yang diinginkan nggak dapat kan azab itu, tersiksa kita, gagal ini gagal itu, gatot gagal itu. Jadi di surga mah segala kahayang dicumponan, di akhirat mun azab mah segala keinginan justru dihalangi. Nah, wala mulidza illa syahwa, tidak ada yang menikmati. Nah, yang menikmati itu apa? Syahwat yang menikmati. Nah, tapi syahwat itu menikmati, yang menikmati syahwat. Tapi menikmati teh pami aya. Contoh ayeuna cai anu menikmati gedeng ada syahwat jadi nikmat dah hoyong teh. Tapi menikmati teh ketika aya caina. Lamun teu aya caina mah janten azab gitu. Nah, sorry Imam Ghazali, walayan bagi antak tarol ana wa taqulu in kana hadza sabu adzabil qabri fa ana fi aman minhu idla alaqata bini wa baina mati dunya. Nah, jangan tertipu cenah. Sorry Imam Ghazali, jangan sampai tertipu dan berkata begini, oh kalau azab itu begitu intinya, hakikat azab itu begitu penjelasannya, azab kubur itu begitu, kalau begitu mah saya mah aman. Darah rasaan saya mah tidak ada alaqah, tidak ada keterkaitan hati dengan kesenangan dunia. Enggak, kalau begitu insya Allah aman. Dan perasaan selama ini saya tidak nyari-nyari dunia, tidak ada hubungan hati saya dengan kesenangan dunia. Saudara Imam Ghazali, hati-hati jangan tertipu. Kenapa jangan tertipu? Bapak Ibu, keterkaitan seseorang dengan sesuatu itu kapan dibuktikannya? Misalkan kieu punten. Bapak Ibu ayeuna misalkan gaduh motor. Da aya motor ge teu dipikiran abdi mah. Benar atau salah? Kapan ungkapannya terbukti benar atau salah? Misalkan abdi gaduh warung, tapi datara di pikiran. Misalkan gitu. Abdi gaduh sawah, datara jadi beban. Abdi gaduh jamaah, gaduh pengikut banyak, terjadi pikiran. Gaduh jabatan jadi pikiran. Kapan itu terbukti benar tidaknya ungkapan itu? Kapan? Kapan? Kalau yang disebutkan dia tuh hilang. Itu pembuktiannya. Boleh mengklaim saya mah enggak ada hubungan dengan dunia, enggak, saya enggak mikirin dunia. Nah, jangan tertipu dengan ungkapan begitu. Kenapa? Karena hubungan tidak seseorang dengan sesuatu terbukti ketika berpisah dengan sesuatu itu. Masa nake nyebatna tadi teu dipikiran motor, sok motorna sumputkeun. Lamun begitu motorna disumputkeun, neneangan bohong gitu. Motorna hilang. Ini ngeta ku kerilingan. Ini ngeta lapor ke polisi. Berarti bohong. Gitu. Tadi cenah abdi gaduh warung tadi emutan dah. Kahuruan warungna. Lamun begitu kahuruan warungna nangis, menyesal, ngalamun sisi jalan. Bohong. Berarti cinta selama ini teh. Gitu. Nah, hati-hati gitu Masana. Jangan kita mengklaim saya tidak cinta dunia, satu ayat nanti dibuktikan ketika itu. Jangan maksudnya jangan merasa aman. Orang abi ge gaduh dah mobil teh misalkan tapi dah terjadi emutan. Ya itu baru pengaklaim akon-akon nanti terbukti. Gimana? Tadi teh pembuktian dua. Mobilnya yang tidak ada atau kitanya yang ada tadi teh, itu di situ pembuktiannya. Nah itu Bapak Ibu sadayana. Ya. Pakadzalika haluka fil qabri fi kulli ma yata'allaqu bihi qalbuka minad dunya walidzaka qala al-Mustafa alaihi wasallam ahbib ma ahbabta fa innaka mufariqu. Nah, ini prinsipnya Rasulullah SAW. Silahkan cintai apapun, tapi ingat kamu akan berpisah dengannya. Berarti gimana? Rasulullah hadis ahbib ma ahbabta fa innaka mufariquhu. Cintailah apapun yang kamu cintai karena kamu akan berpisahnya. Berarti gimana maksudnya? Maksudnya berarti coba Bapak Ibu, kalau Bapak Ibu cinta dengan satu tempat
Tadi teh dupan teh lah. Hoyong urang teh kadupan. Tapi ada orang yang terangan di jadwal ku panitia sampai jam 5 sore. Apa yang akan kita lakukan? Gimana? Cintanya mati-matian enggak? Ah, moal leuwihan teuing da. Ya gitu nah ini. Berarti apa sih apa? Cintai ala kadarnya, cintai seperlunya, sebutuhnya seperlunya. Karena akan berpisah. Jangan mencintai sesuatu seakan-akan kita tidak akan berpisah. Itu poin Bapak Ibu sadayana, Imam mangaoskeun tina Imam Ghazali, mudah-mudahan berkah Imam Ghazali lungsur ka urang sadayana, berkah guru-guru urang ka urang sadayana sehingga naon nu dipahami teh janten amal urang sadaya jeung taufik ka urang sadayana. Mudah-mudahan jadi ilmu manfaat. Salajengna tutup sareng doa ku pun Bapa. Sakitu nu kapihatur. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.